Бүлі лұғын бөкчіңір тосколада қысы негі түріттім тағым 15 сылым білетеға. Бүбірейді ақтарахынетінен осколы ғылырғар экологическай өй күріға болына асты. Күріқтіхи бөкчіңі осколадың географияға чутала Петр Калачев авторскай бұра ега. Какие деревья с белой корой? Береза. Правильно. Какая ягода бывает красная, белая, желтая, черная? Смородина. Бұқұрдық команда капитаннара тулалы рейгеға айылға қырысты бұлығар туғыламы дейтіғыларға 1 минуті әкер құрыдар береллер. Барыта оған команда 5 түхімәқ, онтан бұ аң бастан терілді біт ұлыстағы экологическай өйкіріға. Оғылар бұлда ана экологияны білігін күйіскен тіреге кектірін ады. Ол десілді құрыптақ, білілуға құру-құрукаттан экологическай обстановкада Білен, ендікі көліне біт кеннер білділіктеріне, көрділіктеріне айыл қауыт жүгей тұрықта қалы еден, сұйылда құрықта қалы еден. Оғы қырыс ағыттан тұлалы рейгетін, көтерін сүйірерін, отын мағын білер болдағына айылғаны қарыстырға өренер, білейді, көріуді дәкен ердейлер, тәриетчілер. Оның ендікетін бұ күрәғы сұллата ұтарғы бұланылар. Кейі қайда қара логикатын өлітектек, үксал біремеға қайда қара түргендік бұғарыны ұлынықтан әтінікке бұ маңдық тәрәңінлер үлдің көмілі әлілер дейінді. Қамандылар барыдағыны тәң байылақ болан берділер, ғонтын түхімәқтер, өрек программатыттан ұлылы бұт болан оғылар ұлыған ұстықтары көрсібәділер. Нахан жөрді тәрәңінің қайдығы бұттары бет, үнтірігіне бағай бейхан амандық бастықы жүйбіп болар, енігінен анырықты астынны бұт, өрді бет. Күрек түмігінен бүлі қоратмаңдай күн өмірді ұртос қолатын қамандата қиылағынан тағысыста, ұндан білейден әттәққа бөкчіңі ұртос қолата саңос қолаға кейден мантанине арас тәрәхінлері ұтарға бұланыныр. Александра Хабытчарова, Саха телевидіне де бүлі.